Демографи лару-тӑрӑвӗ, ачасене тӗн тата кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен тӗрӗс воспитани парасси. Ҫак ыйтусене паян Михаил Игнатьев Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗпе Варнавӑпа сӳтсе яврӗ. Ача ҫураласси ӳснӗ, ҫынсем вилесси вара чакнӑ. Михаил Васильевич палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан кӑҫал 1000 пепке ытларах ҫут тӗнчене килнӗ. Тӗрлӗ наци ҫыннисем пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑннине, ку енӗпе патшалӑх хӑйӗн тӳпине хывнине каларӗ. Ҫамрӑксене тӗнпе кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен пӗлӳ пани ырлӑх еннелле туртӑнма, чун тасалӑхне упраса хӑварма пулӑшать, терӗ Михаил Васильевич. Тепӗр ырӑ пулӑм учительсемпе воспитательсен шалӑвӗ ӳснӗ. Ку енӗпе правительство малашне те йышӑнусем тӑвӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархипе тӗл пулнӑ саманта аса илчӗ. Кирилл Чӑваш Ене ырӑпа асӑннине, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Мускава хӑй ҫитни уйрӑмах савӑнтарнине каларӗ.